Salamdan keçəm, hörmətli azərkökçülər. Görürsüz ki, bizər Radio və Televiziya sinin həftəlik xəbərlər proqramınız. Məzkur proqramımızda bu bir həftə ərzində radiomuzda verilən bir qism mühim xəbərlərimizi əslətib etmək istəyirik. Məngilçəkə. 2011-ci ilin -jilə 8-ci ayında Xotandə yoluxan yalloq virusu başqağlandığından, Xitay hökuməti Cənubi Uyğur ilini əsas qılıb, yaşlı ösmürlərə vaksinasiya əmnəyi xidməti ilə bağladı.

кишене илһанландырысумы, бирақ бу вирусынның таркызышы токты ди делишке балдырлык килде екен. Диһалларның билдирүччә Хотәннең Қарқаш-Наисне башланган шәһәр кеңәйтү планны Қарқашлык диһалларның аят ялын игр дәрежедә тәкътик очраткан. Аксарай ЕСнең башлыгы Қарқаш-Наисне кеңәйтүп курыш планы өчен Найга кочны езләдән ярланы халык сыман сурыш хезмәте илеп Мезгир сиясет уйгыр дияқанларны ялырдын. Иң мөйими бердән-бер җанбекъ эш мәңбәсе булган яңаклардан аерыгыннан башка яр сурыш тәдбири кәнтләндән-кәнт вә уйгыр дияқанлары өз ара зидият пайда кылган. Қарқашты ки шәһәр киңәйтүш курылышы әсли Хөтәңгә ниşanлыҡ ярдәм берип ятқан Хитаи шәһәрләрнең бивасты мәбләг

Докладтың 20-баптық қысмында мақсыз Қытайдың өткен бір жылдық діни мәзлеті баяндалып, бұл бір жылды Тибет буддистері және уйғур мұсылмандарының ахвали алоииді яманласқандығы білдірілген. Докладта Қытай өкіметі ағақландырылып, Қытайдың қатты қол саясатының салбы нәтиже берешектік мүмкіндігі көрсетілген. 20 наурыз уйғур автономиялық нақшұс Өмігі Газы университетінде қойып отқанда, түрік оқушылар Шарқы Түркістан байырығын шығарып Şarkı Türkistan davasını kollaydıganlıkı və Xtayni əyipləydıganlıkını ifadladı. Uyunni körüşkə Qazı Üniversiteti okuqçı okutukçıları, Xtaynın Ənqərə Əlçıxanisi xadımları və Ənqərədə okuvatqan uyğur okuqçıla qatnaşqan. Uyğur ömükümü xəlqara Türk Dünyasi Mədiniyyət Təşkilatının təhlivi bilən Tuncıqitim Türkiyəyə kilib noruzluq pəaliyyətki qatnaşqan edin.

Хатырлаш faaliyetләре Туркия, Казакстан, Кыргызстан катарлык дәүләтләрендә 21 март үткәзилде. Американың Шәркый Кыргызык кыгырлы хатырлаш файәлиятен 24 март үткәрде. Пайләткә уйгыр милли хәрәкәт рәисе Рабия Кадирханны иштирак кылмакты. Бу ел Ичкигайдан башлап даирлә Ақсу вилайети тәвәседән илгәре Бейҗингә арзык кырган Ақсудекі ah, so әрздарлардың Нұрынгөл, Әмет Қасым қатарлықларының білдірішке, Ақсудекі ah, ерлік so өкімет айырлары сақчы вән қадыма жертіп оларыны мәқсус бәлгеденген меймен қана вән өзілігінің өйлерге нәзір бәнд қаған. Үрімчі нефт химия санайды баш зауытының инженері Дауд Ибраимның сұрлық өлімі ғуман қозғыды. Бұйыл 49 яшлық Дауд Ибраим зауыттікі көзік көрінген бірдің, бірдің бір ұйғыр инженер екен. 15 март Зауд тәшкили уның 15 метр игезлек кимонардан кишип кетип каза кылганлыгын уктурган. Мәлим булышча, Дауд Ибраим белән хат кырышкан ва уныңга һәр төрлек бисемләрне эшләткән бөлүм башлыгы Годифаңның Дауд Ибраимның җәстине тунҗы көгән бердин бер киши булышы кишләрдә техмо гуман пайда кылган. Дауд Ибраимның аялы Амина, ирнең өзүнү өлтүрүп алышыга һәргиз ишенмейди галыгын. Эч кандай васиятны калдырмайла, кетип келишинин мүмкин эмеслигин билдирди. Мөхтәрәм телевизор көгечеләр, юкырда Әркен Азия радиосы тоор телевизиясының аптыл хәбәрләр программасын көтәм. Киләр кеттем көрсәйли. хош. хош.